الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الكفر ملة واحدة. Aijja 18 March 2021, bicíbbare añí Ataullah Abu Ammar Jununi kessú bicí zoruri hotá loiyóre duniyar muúntu házir óiyi. Sobse foóila añí Bormar zedún niki dhoilla bodhoilla zedún koum asó, tuáñra loiyóre añí mukáteb. Aijja Bormar hálot zendilla óiye, yián fura duniyaye dekér. Bormaye ze zulúm ókkol gorí gorí aiccé, íinor bodola cúru óiye. Yián Bormar koumottí zani rakón sa. Bormaye ze zulúm ókkol aijja 100 bosór age lóti gorí gorí aiyér, íbare jari raikkíl, yíanor bodola ítara faa cúru óiye. Aijja Bormaye sirif Ruáingga koumore zulúm goijjé dé noó, Bormar zedún niki ethnik koum ókkol accíl, hár uggúa koumore thaim thaim loiyóre zulúm ókkol goijjé. Yián Bormar pablik ókkol, tuáñra zendilla niki aijja tuáñrar hókolla awaz tuilló, tuáñrattí yar bicí age awaz tulón accíl. Zendilla niki Borma zalim militari gobormente nizor zulúmoré jari raikkíl, onoráre dhoilla bodhoilla zulúm ókkol goijjé. Aijja yián fura duniyaye dekér, ziyán niki íte hotá lukai giyíl, añí zulúm nogorí, añí añár koumoré hók di buli hoiyóre fura duniyaré yián hoóat tákkil. Fura duniyar muúntu zahér óiye ki zulúm ókkol íte goijjíl, aijja aam goríyoré rasta rastar mazé zendilla niki Bormar pablikore zendilla gorí zulúm gorér, kotol ókkol gorér. Toi ótolla buli añí Bormar hár uggúa pablikore hoóidde, tuáñra militari goborment íbare furai félaibálla tuáñrattí ham zendilla gorí laimmó, tuáñrattí ahéri thaim fán tuáñrattí nizor hókolla larái gorattá foribó, Bormar zalim militari gobormentor e marcel la íba tulibálla. Toi yar baade añí Bormar mazé ze háñttan state ókkolore Bormar zalim gobormente dhoilla bodhoilla báil ókkol diyóre ek goijjíl, añáráre hoóil de añárar hók ókkol dibó, ek óiyoré, uggúa mozbut óiyoré, ekkán dec boniyum, dec bononor fore hár zonoré nizor nizor hók ókkol dibó buli wada goríyoré aró háñttan state ore ek goijjíl. Lekin yián zedún niki guruf ókkol asó, bagi guruf ókkol nizor hókolla awaz tuilló, tuáñra yián zano, Borma zalim gobormente na tar decór háñttan state ore hók diyé, bolke añára ziín niki háñttan state ore íte ek goijjíl hók dibó buli hoiyóre, honíkkare hók node, bolke zulúmoré zulúm gorát accíl. Ótolla bagi guruf zedún niki Borma decór mazé asó, hár uggúa bagi gurufore hoóidde, ehón wokto aiccé, wokto íbar mazé hár ekzonottí nizor nizor awaz tulí, nizor nizor larái gorí, nizor hókore, nizor zominoré leféla foribó. Ótolla buliyóre tuáñra lami aiyó, Borma zalim militari gobormentor hélaf larái cúru gorí do, ar nizor nizor zagaré hári loibálla, hók loibálla tuáñra awazoré tuló, larái cúru goró. Yar baade añí Arkanor mazé duwá koum ziín niki hámica hámica lóti táito tákkil asé, uggúa Ruáingga koum ar uggúa Mog koum. Añí Mog koumoré mukáteb gorír. Mog koum ókkolottí yián zani luwa foribó, 1784 tók zibá niki hókumot kaim accíl Mog koumor edde Ruáingga koumor, híbaré fúrai félaiyé. Íba fúrail de keéngorí buli hoilé, íba yó dode Borma zalim militarir lidhore, Mogor lidhorore bail diyóre, misá hotá hoiyóre, dhoilla bodhoilla dukar mazé aníyore hamla goijjé. Hamla gorónor fore Ruáinggati ar Mok koumottú híjorot gorá foijjé, yían onorattú zani raká foribó. Mok koumottú noforon sa, zibá niki 1784 mazé duka diyé Borma zalem gobormente. Ehón dehá zadde kessú Mok koumor lidar ókkol Borma zalem militari gobormentor dukar mazé aiyédde dehá zar. E hotá onora zani loiyó, Mok koum ókkol zani loiyó, tuáñra tuáñrar zin lidar ókkol asé, ínoré zanai do. Ar motto de Borma zalem militari gobormente duka dibo de, honodin zindala niki yar age hók no de, muúmikká hók dibo buli no táijjo, hono halotor mazé hók no dibo, bolke ibá capulusi, duka, ibá dagabazi gorédde, duka diyóre ódo de, ar motto tuáñrare musibotot félaibo de. Hotálla buliyóre, tuáñra Borma zalem militari gobormentor dukar mazé aiyóre, hono Ruáingare zulum goríballa, Ruáingar hélaf tíyaiballa no saiyó. Kiyólla buli hoilé, tuáñrar Mok koum edde Ruáinga koum bicí furana zomanar lóti ek óiyore accíl. Toi Arkanor mazé amon sodde óile tuáñrattú yían zani raká foribó, Mok koumottú Arkanor zominor mazé Ruáinga koum uggúa asé, íbar hók asé zomin yíanor mazé, Arkanor zominor mazé. Tuáñra zodi Ruáinga koum loiyóre miliyóre Borma zalem militari gobormentor hélaf zodi lorai goródde óile, yíanor mazé bálai asé, yíanor mazé Arkanor zominor mazé diri koume hók faiyum. Lekin zodi tuáñra yían buzí lodde óile, tuáñra Borma zalem militari goborment loiyóre ek óiyore Ruáingare fúrai félaiba, Ruáingare mojbur gorí híjorot gorai félaiba, baade tuáñra háliga ekela zodi Arkanor hókdar boniyóre Arkanor zominor malik bonito sodde óile honodin no fariba. Ruáinga koum nizor jan dibálla, nizor lou félaibálla, nizor gaare tukura tukura goríbálla toiyar ói giyói. Toi Ruáinga koum nizor ekkán gaar tukura tukura hissá hissá alok gorí félaibo, nizor hókottú fise no átibo. Yían Mok koum ó zani loiyó, Borma zalem militari goborment tuáñrare yar age yó zanai dilam, arekbar zanai dir. Tuáñra zedún zulum goríba gorógoi, Ruáinga koumore honodin fisa nizai no fariba. Ruáinga koume nizor hók loibálla, nizor hókolla awaz tuillé de íba, uggúa uggúa Ruáinga koumor fua fua bekkún fúrai zaiboi de, lekin nizor hók luwattú fisa no zaibo. Har halotor mazé Arkanor zominor hók ziyán asé, yían hámaha Ruáinga koumor uggúa uggúa fua fua ye loi zaibo.